E, isa, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo mai ena siga vinaka nikua. Dua tale na neirau mai veitalanoa kei vuniwai Paula Qereti ena siga vinaka oqo. Au nuitaka ni o ni na marautaka na veitalanoa oqo, baleta ni vakananumi tiko e dua na siga. Siga bibi, siga oqo na kena vakananumi tiko na siga ni vosa ni vanua ena vuravura taucoko, e. Na siga oqo e ka ni marau ni vakananumi tale tiko ga ena noda vanua e Viti, ka keirau na mai veitalanoa tiko kina nikua kei vuniwai Paula Qereti, vuqa vei kemuni o ni kilai koya vinaka ena vuku ni na nona kila ena vuku ni vosa, e. Ia eda marautaka ni tiko na International Mother Language Day. E biu tiko me ka 21 ni siga ni vula o Feperueri. Ia ka ni marau ni na matanitu o Viti e sega ni gadreva me dua ga na siga, e sa tolu na siga. Sa marautaka sara ga nikua na veitalanoa me baleta na siga totoka oqo. Au marautaka ni vagalalataki koya mai o vuniwai Paula Qereti me keirau mai veitalanoa vata ena siga nikua. Dou bula vinaka mai Jamani, bula vinaka Dils Diloi, dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Canada, kei keda tale ga na sema tiko yani qo i Amerika. Marautaka ni na noda ivatavata qo sa semati keda. Da vakavoleka mai, e, na veiwekani ena veiyasai vuravura. Dina eda tu veiyawaki tu, da marautaka ni rawa vei keda meda mai sema vata ena vuku ni ulutaga eso e dau digitaki yani meda mai veiwasei kina na noqu ivatavata, e. Ia da na rogoca mada na sere na Vanua Domoni, dua na sere qo dau marautaka vakalevu. E kauti keda vata mai ena vanua cava ga eda tu kina ena veiyasai vuravura, au nuitaka ni o ni na marautaka. Sa totoka vakaoti na sere qo, marautaka ni koti keda vata mai, na sere qo vei kemuni na sema tiko mai, bula vinaka Joey Rokosuli, vinaka vakalevu na vakabula tiko mai vei keirau kei Vuniwai Paul Qereti, dou bula vinaka tale ga Wini Waqalevu, Sukei, kei Kingsland, sa dina. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena siga vinaka nikua, marautaka ni ratou sema tale tiko ga mai na veiwekani mai Jamani, mai Europe, au kila ni rogo vinaka tiko yani vei kemuni na neirau veitalanoa ena siga vinaka nikua kei Vuniwai Paul Qereti. E vuqa vei kemuni ni qai ciqoma tiko ga na porokaramu ni neirau mai veitalanoa nikua, e siga bibi toka na siga nikua, e. Au marautaka ni ciqoma o Vuniwai Paul Qereti na noqu kerekere me gole mai, me talanoa tu mada vei keda ena vuku ni siga bibi qo, na siga ni vosa ni vanua ena vuravura taucoko, se na International Mother Language Day. Vakabula mada mai, Vuniwai, vei keda na vakarorogo tiko. Vinaka vakalevu sara Bulou, vinaka Nam. Au na sega ni talanoataka na kena tauyavu, e tiko na kena talanoa, e, baleta ni na siga lokuci qo, e nodrau lewa na matabose kei vuravura, e. Ia, na ke koya via kila na kena itukutuku makawa, ia na kunea ena wiki se cava, e. Ia, na ka bibi vei keda, meda kila tiko ni noda vanua, e 300 vakacaca na kena vosa ni vanua. 300. Ia na vosa ni vanua yadua oqori e isolisoli ni Kalou vei keda. Ko gona e dodonu meda maroroya, meda mareqeta, qai vakabibi duadua meda vakadewataka vei ira na itaba tarava, kena ibalebale vei ira na luveda kei na makubuda. Kevaka o kila na nomu vosa, e sega ni nomu itavi na vakavulici luvemu ena vosa vavalagi, se na vosa vakabau, se dua tale na vosa. Nomu itavi me vakavulici na luvemu se makubumu ena vosa o kila vinaka duadua. Ya na vosa ni nomu vanua. Kevaka o kila, kevaka o sega ni kila, ya saga mo kila. Tiko na kena gaunisala. Ia, au marau ni tiko na tabana ni university au dau cakacaka tiko kina, e qarava tiko na vosa ni vanua. E tiko tale ga na tabana ni matanitu, e qarava tiko na tabana iTaukei. Vata ga kina e dua na tabana, au na so beka vei kemuni ni sega ni kila, e dua na tabana na yacana na Taukei Trust Fund. E vakailavotaka na Bose Levu Vakaturaga, me kena inaki sara ga me vakabulabulataki na noda vosa kei na noda itovo. Ia na university vata kei na so tale na university tale e rua e Viti, e veivakavulitaka ga kina ena vosa vakaviti. Ia, na vosa ni vanua, na kena sasaga kece e vu ga mai na University ni Pasifika, vata kei na matanitu, tabana iTaukei, vata kei na tabana au sa qai cavuta oti tiko na Taukei Trust Fund. Ia, e vakatau ga vei kemuni, kemuni na vakarorogo tiko, kemuni na tiko na veiyasai vuravura, mo ni qarauna me ra kila vinaka na nodra vosa dina se nomuni vosa dina, o ira na itaba era muri tiko mai. Kevaka o sega ni kila vinaka, e tiko na kena sala e rawa ni da vuli kina, au na rawa ni vosa kina vakamalua. Ia na ka meda nanuma tiko, e ka dredre ni 300 na vosa ni vanua e tiko na noda vanua. Meda mareqeta, meda vakabulabulataka me kua ni mate. Se vinaka, vinaka vakalevu Vuniwai Voula, e. E ka e veivakurabuitaki ni da rogoca ni sivia e 300, e? Na iwiliwili ni vosa ni vanua ena noda vanua mai Viti. Vuniwai, o kila ni se tiko ga na iwiliwili ni 300, se a levu tu mada ena dua na gauna, se sa lutu sobu, na cava mada nomuni rai ena vuku ni nomu vakadidike ena tabana ni vosa, Vuniwai? Ia, vinaka vakalevu. Ia sa ka rawarawa ni sa lutu sobu, sa lutu vakalailai na noda kila ena vakadidike, eda rawa ni raica kina e so na vosa ni vanua era sa vosataki tiko ena 100 beka na yabaki sa oti, era sa yali nikua. E dua, e yali se voleka sara ni yali. Au na cavuta mada e so, koya kilai levu na vosa vavunaqumu. Na nodra vosa na kai Vunaqumu mai na ulu ni Wainimala, vata kei na ulu ni Wainikoroiluva. Vosa qori e sa yali sara ga. Vosota vata kei na Waidina, o ratou mai Delailasekau vata kei na Seuvou. O ira kece qori yavusa levu o Vuna Qumu sa yali na nodra vosa dina. Era sa dui taura ga na vosa ni vanua era tiko kina. Ia na vosa va-Vuna Qumu dina e sa yali. Ia, e sega ni o koya wale ga, au rawa ni cavuta tale eso. Eda kalougata ni yasayasa e ra, e sega soti ni yali kina na vosa, e levu kina na vosa era bulabula vinaka tiko. Au rawa ni cavuta beka ga e dua au kila mai na vosa mai Vunaniu. I liu e tolu na mataqali vosa mai na koro o Vunaniu, oqo sa qai dua beka ga. Kena ibalebale sa yali e dua na kena iwase, vosota, au sega ni kila na se o Kete na Ruku sara, se o cei beka na vosa e sa yali tiko mai Vunaniu, ia e dua. Ia na yasayasa mai Kadavu tale ga e sega soti ni dua na vosa au rawa ni cavuta ni sa yali. Sa ra veiveisau tiko na vosa, ia sega ni dua na vosa e yali mai Kadavu. Ia ni da dewa i Viti Levu, ia na vosa era sa yali tiko e dua na vanua meu cavuta mada o Verata. O Verata sa voleka ni yali na kena vosa dina. E levu na vanua e vata kei Verata, vata ga kina o Qoma, vata ga kina o Naigani. O ira kece na vanua oqo sa yali se sa voleka ni yali na nodra vosa dina. Baleta beka na dua, nodra vuli na koronivuli, e so era beitaka na vuli na koronivuli, so era beitaka na tiko vakacakacaka. Ia, e tiko tale e so na kena ivakamacala. Ia sa yali na vosa kece ya. Vosa tale e so me vakata mai Ovalau na vosa vabureta, sa voleka ni yali. Na vosa kece mai Moturiki sa voleka sara ni yali. E viavia ono beka na vosa mai Moturiki sa sega ni dua e vosataki nikua. Era vosataka ga, era, kevaka tarogi ira, era na kaya, keimami vosa vakabau. Sega, e sega ni dua mai Moturiki e vosa vakabau. Era vosataka na vosa era tomika ga na koro ni cakacaka. Vosa vaSuva, vosa vaVatukoula. E vata kei na veikoronivuli curu i bure. Ya na vanua era kauta mai kina na veisau ni vosa. E so na vosa mai Moturiki se bula tiko, e so na tikina. Da toki so tale na vanua mai Lomaiviti, e viavia vaka kina o Gau, sa viavia yali tale ga na kena vosa dina, Koro, e vaka tale ga kina, Nairai, e vaka tale ga kina. Dewa i Vanua Levu, dewa o Vanua Levu bau tu vinaka, vakavo ga na baravi vaka na Savusavu me tekivu, sega ni o Savusavu, oqori tu vinaka na kena vosa, ia me tekivu mai Naweni. Lako cake Naweni, Dromaninuku, Nanuca, na vanua oqori au kila e sa yali tiko na kena vosa. Nagigi, dua tale. E sega ni macala na vosa dina vaka Nagigi e bau dua e kila tiko. Ni da dewa i Taveuni, e sega ni yali sara ga, ia sa voleka ni yali na vosa vakavuna, vata kei na vosa vakaboma, Wainikeli, kei na vosa vaqamea. Vosa kece qo era sa voleka ni lutudromu ena vosa vakasomosomo, e? Sa ra vosa tiko vakasomosomo nikua, e? E nodra vosa dina na NI se na KNI, e nikua sa vakalevu ga na NG, na NM. Vosa vakasomosomo, e? Da qai dewa i Lau, kalougata beka o Lau, e sega ni vakabauta ni dua na vosa mai Lau e sa yali tiko. E veisau tiko vakamalua, tiko e so na veisau, ia e sega ni dua na vosa mai Lau e sa yali vakadua, se yali polea, vaka na kena vosa vei keimami. Ko ga na vakacaca na vosa era sa yali tiko nikua. E so sa yali sara ga, e so e yali tiko vakamalua. Ia so na vanua e dei tiko ga na nodra vosa. Sa dina. Kena ibalebale vuniwai, e, ni o vakamacalataka mai na kena sa yali, e. Kena ibalebale ga ni sa o ira na dau vakayagataka tiko, era sa vakacegu, sa sega ni tomani tiko vei ira na bula tiko mai vuniwai? Qori, da raica na kena duidui, e. Kaya mada mai Verata, dua na kena ivakaraitaki vinaka. Ni koro o Ucunivanua, Naivuruvuru, Naloto, eratou na koro i Kaucunivanua, i Wai, eratou sa voleka ni yali nodra vosa dina. Ia ni toki vakalailai ga ena veikoro vaka-Waimaro, me vakataki Sawa, Uluiloli, o Veinuqa. O ira qori, e sega sara ni bau yali vakalailai nodra vosa, era vosataka vavinaka. Cava na kena duidui, au sega ni taura rawa. E dua na vakadidike vinaka me dua e vaqaqa, cava na kena duidui ni vosa vaka-Verata sa yali, vosa vaka-Waimaro i Wai, e sega, e tu vinaka tu. Sa dina. Ia ra veivolekati na veivanua kece qo. Veivolekati, io. E vaka tale ga kina na vosa au sa kaya oti, na vosa vakaNaweni. Sa yali. Io. Ia na vosa ni veikoro e veivolekati vata kei Vivili. O cei tale e dua mai na yasayasa qori, o ka, o Nukubalavu, na Cekoro, na Idi. O ratou qori tu vinaka na nodra vosa. O Rosi. Io. Ni da lako cake vakalailai ga, yaco ga e Naweni, Dromu ni Nuku, veilecayaki, sa ra sega ni kila na nodra vosa. Sa ra, e so era dau volavona mai vei au, era saga tiko me ra vakabulabulataka na nodra vosa. Au kila, ia, tarogi ira na qase, e so na kena itukutuku makawa e tiko vei au, rawa ni veivuke kina. Ia na ka bibi duadua, era ga na turaga kei na marama mai vanua, era kila. Me ra se kua mada ga ni kauta mai na vosa mai Suva, se na vosa mai na vanua ni cakacaka. Era vosataka na vosa era rogoca vei ira na nodra itubutubu. Ya na qai bula kina na noda vosa ni vanua. Dina sara ga, isa, e. Levu sara ga na ka da vulica nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ka ni marau, e, ni solia tale tu na nona gauna o vuniwai Voli nikua, me keirau mai veitalanoataka na bibi ni vosa, e, me vaka ni vakananumi tiko ena siga vinaka nikua, ena vuravura taucoko, na ika21 ni Feperueri, na siga ni vosa ni vanua ena vuravura. Au marautaka, au sureti vuniwai Voli me gole tu mada ga mai, keirau mai veibulagoci tu yani ena siga vinaka nikua, na nona dau veivakauqeti tiko ga, e? Veivakauqeti tiko me baleta na noda vosa, na kena bibi na vosa. Ia, vuniwai Voli, na cava mada na kena bibi, na kena sema tiko na vosa kei na veika tale eso me vaka na noda veika da kilai tani kina, na noda meke, na noda sere, na noda talitali, na kakana. Rawa ni wasea mada mai na cava mada na bibi e tiko na veiwekani qo. E tiko, io. E tiko, baleta e dua na vosa, na sala eda vakadewataka kina na vuku. Na ka kece au cavuta tiko qori, au vakatoka me vuku ni vanua, e? Na kila na caka kakana, na kila na qoli, kila na teitei, na kila na tara vale, kila na tawaqa. Qori kece na vuku e kilai tani kina na noda vanua. A wili kina na veimataka, na dai ni ika, na vakata vuaka, na ka kece qo, eda rawata kina na bula, eda kilai tani kina, e kamikamica tale ga kina na noda bula. Ia. Ia na ka kece qo, na kena idewadewa vinaka duadua, na vosa. Ko gona kevaka da via vavulici ira na luveda me ra kila na veika qo me baleta na noda bula ena qai yaga ena veigauna mai muri, me da vakayagataka na kena vosa dina, ena qai totolo na kena dewa vei ira na luveda. Sa totoka sara ga, e. Vinaka vakalevu vuniwai Voli, au rawa ni raica me vaka nomu tukuna mai ya, e, ni tiko na vuku ni vanua. Vakauasivi keimami na sa tu tale ga qo i valagi. Dau levu na gauna e so ra tukuna, sega, na makubuqu se na luvequ ni lako i koronivuli, e vinakati me vosa vakavavalagi. Ia, e so na vakadidike sa tukuni mai, kevaka o gone e kila tale tiko ga na nona vosa ni vanua, ka qai lai vulica na vosa vavalagi, e levu na gauna era dau raica na vakadidike ni e vinaka na nona veika vakavuli. Baleta na rai va keda da rai tiko mai, sega, ke sega ni kila na vosa vavalagi, koya na sega ni pasi na nona veitarogi. Dua mada noqu vakamacala i kea na bibi ni noda kila tiko ga na vosa ni vanua, da qai lai kuria tale na kena vo e koronivuli, vuniwai. Qori. Io, e so e nodra vakasama qori, era qai vakayagataka me ulubale ni na nodra bureitaka vei ira na gone e nodra vosa dina, e. Ia na kena dina era sa vakadeitaka na dau ni vakadidike na veivakavulici, ni o ira na gone era kila vinaka nodra vosa dina, era qai matai ena veivosa eso, wili kina na vosa vavalagi. Ni da dikevi ira na, dina eso sa yali tiko na gauna qo, na tamata na o ira na noda, era dau rogo tiko ena nodra vuku, kei na nodra rawata na koroi cecere, matai ni noda doketa, o Rusiate Nacakalou. E o koya e kila vinaka na vosa vakatokatoka mai nona vanua. Taravi koya a Sasela Rovuvu. Qori, matai sara ga, madila sara ga na vosa vaka na Kurusuli, vosa vaka Waimaro. A qai taravi koya beka ga, au sega ni kila na kena veitarataravi, ia. O ira kece na kena dau, era matai, era yacova na doketa, se cava ena vosa vavalagi, sa mai na university lelevu. Era vuku, baleta ra yavutaki na nodra vuli ena nodra vosa dina. Yavutaki mai vale. Ia na kena veibasai, na ka au raica tiko, o ira na gone ni Viti kei na gone ni loma, nanuma tiko o ira tale ga na kai loma, e nodra vosa na vosa vakaviti, era sega ni vosa vakavalagi. I muri ga so vei ira sa viavia vosa vakavalagi. Ia na kai loma kece e nodra vosa dina ga na vosa vakaviti. Io. E a wili kina na kai loma ni China, na kai loma ni veivanua. Au dau raici ira na gone era pasi ina university, e tutu ya vica, e sega ni kila na nona vosa ni vanua. Lelevu ra kila na nodra vosa na vu, baleta ni nodra kila na vosa vaka, nodra vosa ni vanua, e rabalevu kina na nodra rai. Au vaqara vei ira na noqu gonevuli, e so na gone ni Viti era sega ni kila na vosa vakaviti, au sega ni kunea e dua. O ira na gone era sega ni kila na vosa vakaviti, era sa lutu. Era sa lutu toso ena vuli. Baleta gona era sega ni kila vinaka nodra vosa. Ya na bibi ni noda mavulici ira na gone e vale ena vosa eda kila, era na qai vuku vakalevu kina. Dua tale na kena ivakaraitaki au dau talanoataka, sa tiko vei na turaga, dua e kaya beka vei au, dua e vaka vei au, au tiko mai dua na university mai Australia, o Joji Tabadravu beka na yacana, turaga ni Bua. O koya susu ga mai na koro mai Wainunu. Nacolo kei Wainunu. Sa fomu tolu beka qai butuki Suva. Sega sara ni kila na vosa vakavalagi, ka ga rogoca mai koronivuli. Ia, na nona sasaga ga sa qai rawata kina me vuli na university ni Eva. Oti ya, o koya na imatai ni taukei me rawata kina na metali koula ena university ni Eva. Ia o koya sega ni bau vosa vakavalagi na nona gauna ni vuli. E vosataka ga na nona vosa vakabua. E dua na kena vakadinadina. Dua tale au sega ni kaya, o ira ga na noda gone, e tiko tale ga o ira na, e vakataki na vuku me vakataki Bridgelal, sa mai yali, na turaga ni India. Koya professor levu ni vosa mai na university ni ANU mai Australia. Vanua susu mai kina, vanua dravudravua, vanua veiduvu ga mai Labasa, mai Tabia. Tabia. Ia. Na nona gauna se vuli tiko kina primary, e sega ni bau kila na vosa vakavalagi, koya e vosa tu ga vaka-India, sega ni vosa vaka ga, vosa vaka-Labasa. Mataqali vosa vaka-India ra dau becabeca tu. Ya nona vosa ni vanua. Sa qai sasaga, nona sasaga ga mai koronivuli, kei na veivuke nodra na qasenivuli, sa qai matai tale ga kina na vosa vakavalagi. Ia, e yavutaki vinaka na nona vosa, na vosa vaka-India ni Labasa. Ya na vu ni nona vuku kei na nona matai ena volavola kei na nona matai na vakadidike. Koya gona au dau kaya vei ira na itubutubu, kevaka o nanuma tiko mo vosa vakavalagi vei luvemu, kua. Ena sega ni kauta mai e dua na kena vinaka. Ena qai ulukau vakalevu ga kina. Iko sega ni qasenivuli ni vosa vakavalagi. Sa dina sara ga. Au taleitaka vuniwai na nomu tukuna mai na dua na vosa bibi ya nomu tukuna, o bureitaka, e? Na vosa mo wasea vei ira na makubumu kei ira na luvemu. Dua toka na vosa bibi o cavuta mai ya. E tarai au sara ga. Niu kila ni na vosa e dua na vaka na isolisoli, e? Mai vei ira na noda qase, na itubutubu vei keda, meda qai solia vei ira na luveda kei na makubuda. Ia kevaka da sa vosa tiko vavalagi vei ira, iko sa bureitaka tiko vei ira na, totoka dina na vakamacalataka mai ya. Io, io. Ka dina taucoko, au vakabauta ni toka donu na vosa ya, bureitaka. Baleta na kena dodonu mo solia vua na ka kece o kila, na ka kece o vuku kina, matai kina. Kevaka o qai viavia vosa vavalagi vei luvemu, se o sega ni vosataka na vosa o kila vinaka, iko sa bureitaka na vuku vua na luvemu. Iko sa solia vua na ka e buta veimama, buta droko beka ga. Ena vosa iko matai kina, kevaka o vakayagataka vei luvemu, ena qai vuku kina. Se totoka sara ga, e? Marautaka na nomu vosa ni veivakauqeti vei keimami nikua. Baleta so na gauna vuniwai, e levu vei keda, au via mada ga, au dau raica ni vaka e so ra dau madualaka beka. Na vosa vaviti, e? E vaka e me ra dua e vosa tiko mai va, me gata tiko va nona vanua, e vaka era dau veiwalitaka, e so na ka vaya. Ia oqo, sega ni dodonu me vaya, meda marautaka, se cava vuniwai. A dua tale na ka eda rawa ni cakava me cava, me dokai kina na noda vosa, me da sa kua mada ni dau veiwalitaki ira na sega ni kila na vosa vavalagi. O ira na kai valagi era sega ni kila na noda vosa. O ira na kai Igiladi era sega ni kila na vosa vaFaranise. Eda dui kila ga na noda vosa dina, e. O gona ke dua na kai Viti e sega ni kila na vosa vavalagi, e sega ni ka me ka ni veiwali. E sa kila ga na ka e nona. E sega ni siosio. Au sega ni kaya ni ka ca me da kila e dua tale na vosa, e ka vinaka, ka yaga. Vavalagi, nomu tiko levu tu na masu na ka ni vosa vavalagi, e sega ni vosa vakaPeritania ga, sega ni vosa vaAmerika ga. Levu tale na vosa vavalagi, Faranise, yaga na veiyasai vuravura, vakaSipeni, yaga tale ga na veiyasai vuravura, vakaChaina, vakaJapani. Levu tu na mataqali vosa, sega mada na wili vavosa vavalagi, na vosa vakaChaina, se sega, ia, e vosa e sega ni noda vosa, e. Era yaga kece. Ia, rabailevu na noda rai. Koya gona, e vinaka me da saga me da kila e levu na vosa, ia me da kua ni vakalewa e dua ni sega ni kila e dua na vosa, e sega ni ka ni veiwali. Dina sara ga, e dua na ka me da vuli sara ga kina, e vakauasivi na mona livaliva, e levu na gauna au dau raica, e so ra dau katona e so na video vei so beka na qase cake, me ra sega ni kila vinaka na vosa vavalagi, me ra sa ra qai dredre tiko na kena vo. Dau so na gauna dau mosi vei keda ni da raica, e? Io. Ia na ka e dau lasa vei au na mataqali ka vaqori, o koya mada ga e katokatoni tiko, e sega tale ga ni kila vinaka na vosa vavalagi. Au dau wilika, au dau mada ga kena ivakaraitaki bula, au dau wilika na veisiga na Fiji Times newspaper vavalagi. Io. E sega ni dua na siga me lailai mai na 100 na cala ni vosa vavalagi e tabaki kina. Ia, vakaraitaka na kena sa lutu sobu na noda kila na vosa vavalagi. E dua na vuna, baleta gona ni levu na itubutubu era nanuma tiko ni ra qasenivuli ni vosa vavalagi. E qai calacala na ka era tukuna vei ira na luvedra. Au nanuma tiko, matai ni gauna au yaco mai kina i Viti, au qasenivuli mai Lodoni. Koya qai laga na kena sere ya, o Lodoni, Lodoni na noqu vanua. Ia. Au qasenivuli mai Lodoni, e levu vei ira na qasenivuli na gauna ya era matai na vosa vavalagi, era vaka ga na kai valagi me ra vosa tiko. Ia nikua, au vakabauta, vosota niu kaya tiko qo, keu lako i Lodoni, ena kunekune yadua e dua na qasenivuli e kila vinaka na vosa vavalagi. Au sega ni vakabauta ni na dua. Gauna ya se levu, baleta era se vuli vei ira na kai valagi. Ia nikua, o ira na noda qasenivuli nikua, era vuli vei ira na qasenivuli, era vuli vei ira na qasenivuli era sega ni kila vinaka na vosa vavalagi. Sa qai kuria ga na cala. O gona kevaka da vinakata na, so dau kaya tiko, kevaka o na vakabibitaka ga na vosa vakaviti, na qai cala na vosa vavalagi. Sega, kena veibasai. Ena qai vinaka ga na vosa vavalagi. Sa lutu sobu na itagede ni vosa vavalagi nikua, baleta gona ni lelevu era nanuma tiko ni ra qasenivuli ni vosa vavalagi, era sega ni kena qasenivuli. Vakabibi na itubutubu ni gone. Era vakavulici ira na vosa vavalagi cacavukavuka, e vaka na vosa vakaviti ni kai Idia, e? E kena matai lelevu na Pidgin. Ia na ka sa caka tiko na gauna oqo. Vinaka cake me da vakavulici na luveda ena vosa eda kila vinaka me kua ni cala. Sa totoka sara ga. Ia, baleta so na gauna da qai raica na gone nikua, e sa veimama, e veimama vavalagi, veimama na vaviti. Sa levu dau rogoca nikua ra qai vosa, sa sega ni dua na yatuvosa me vaviti kece. Sa vosa ga vaqo veimama, sa veimama mai na vavalagi sa curu mai loma, e vaka sa curu uciwai vuniwai. Io, io, dina qori. Ia, dua tale na yasana qori, au beitaki ira na itubutubu, era sega ni vakadodonutaki ira na gone. Dua mada na kena ivakaraitaki. Era dau levu na gone, era dau lako mai noqu vale, gone yasayasa qo, veiquawa. Qai dua na gone lako mai na, qo sega ni yaco ga vakadua, yaco vakalevu. O mai volivoli, cava mai volia? O mai volia mada ga e dua na mau. O kaya, e sega ni yacana na mau, ni yacana na imau. Ia qori e tukuna ga mai vale, na sega ni dua na itubutubu na vakadodonutaki koya, ena cala tiko ga. Yacana na imau, sega ni yacana na mau. Se so dau kaya, o kerea mada nomu seru. Sega ni yacana nomu seru, nomu iseru. Se dua tale na gauna au tarogi ira na gone, so na gone, raica, nomu ta, o kaya, nomu ta e vakasauma ni wai? Era kaya mai vei au, cava? O kaya, nomu ta e vakasauma ni wai? E vakacava? E o ira na gone ni Suva i kena, era sega ni kila na cava na sauma ni wai. Sega ni kila. O kaya na, e vaqo, vaqo. Oi, na kumi. Era kaya tu ga na kumi. Na ka na ilavo mada ga sa qai yawa sara ni dau lako mai na gone mera dau volivoli. Era taroga, e vica na isau ni dua na ka? Tukuna, 20 na sede. Era kaya, a cava ya? A qai dua tale vei iratou na ka, ya beka na 20 cent. Na 20 na sede era sega ni kila. Se ka 2 na dola era sega ni kila, era kila ga na 2 dollar. Ia era sega ni vakadodonutaki mai vale. Sega ni vakadodonutaki, dina sara ga. Isa. Baleta na ka kecekece ga e lesu tale ga i vale, e? Io. Io, ka kece ga e lesu tale i vale. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, vuniwai na veivakauqeti, lelevu ra sarasara tiko mai qo. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Da marautaka ni sema mai vata kei keda vuniwai Qereti nikua ena nona veivakauqeti tiko ga vei keda, na vakananumi tiko ni siga ni vosa ni vanua ena vuravura taucoko. I turaga vuniwai, ni mataka ena tiko beka so na porokaramu o na vakaitavi tiko kina, e? Da vakavinavinaka na tabacakacaka iTaukei, e tolu na siga, na siga ni marautaki tiko ni noda vosa ni vanua, da vakavinavinaka vei iratou na turaga minisita, kei iratou na vukevuke ni minisita, kei ira kece na tabana era veiqaravi tiko ena tabana ni veika vakavanua. Vuniwai, wasea mada mai na cava e sa navuci tiko na siga ni mataka. Oi, ni mataka, na vakalevu, o sa oti au sa na wilika ga yani na ka volai tu na ivola sa soli mai vei au. Donu. Na siga, na ni mataka na siga Lotulevu. E volai tu, e tukuni vei au dua na noqu itavi ena TV na 10 na kaloko, qori beka na lololo, noqu nanuma tiko 10 na kaloko, dua noqu ivakamacala. 11, e dua na kena lotu qai vosa o Vulagi Dokai ni mataka, na vukevuke ni minisita ni tabacakacaka iTaukei na yacana o Sikeli Tuiwailevu. O 15 me 12 na kaloko, vakaraitaki cakacaka ni liga vei Vulagi Dokai. Oti ya, vo e 10 na miniti me 12, vosota, na wilika ga na ka volai, au sega ni kila na kena ibalebale, volai tu na First Pack Audition. O, qori beka na, o ira na vakavakarau na lako mai Hawaii. Oi, na yacana mai, o koya yacana mai na, oi, na cava, na soqo ni tovo ni Pasifika. Soqo ni tovo ni Pasifika, na vula o June. Oi, sa yaca tiko na First Pack, oi. Io, First Pack. Oi, iko na kidavaki ira. Au na kidavaki ira, e, na baravi Waikiki. Oi, sa na qai macala ni mataka, o cei so e vuka i Hawaii. Oi, vinaka, io. Oi, a qai simi na 12 na 5 na miniti, e dua tale na noqu itavi na noqu ulutaga ena gauna qori ni mataka, na vosa vakaviti era sa yali. Oti ya, simi na 10, ia, 5 ga miniti, simi na 12 na 10 na miniti, na itavi mai na Nausori Multicultural Centre. Au sega ni kila na itavi cava. Simi na 12 na 40, sa toso tiko na nodra digitaki beka na lako i Hawaii. 1 na kaloko, e vakaraitaki na kakana. Me vaka na qalu mai Nakelo. Sa dina. Io, rourou vakautona mai Rewa. Vata kei na sasalu ni waitui mai Nakavu. Io, io. O, Nakavu e sega ni tiko mai waitui. Io, noqu vakasama, de dua e dodonu me Navakavu. O, dodonu me Navakavu, baleta Navakavu e tiko i waitui. E sega ni dua na sasalu ni waitui, Navakavu e tiko i waitui, io. O, Nakavu e tiko i na uciwai o Navua, io. Io, na Wainituanuve. Wainituanuve, io, dina sara. Io. Ko qo, vaka vei au e tabaki cala. Baleta sega ni dua na sasalu ni waitui mai Nakavu. Qori beka na mai Navakavu, vaka vei au. Vata kei na kai mai Toga. Qo sega ni o Toga matanisiga. Toga na Qavoka. Na vanua ni kai. E sa siki sara tu la na gauna qo, ka au rogoca. E sivi na 1 ena 15. Qo Soliwaca, kemuni ko via kana qai yani. Ia, Soliwaca, Soliwaca. Io, qai macala. Sivi na 1 ena 15, baci e caka tiko e dua na, e volai tu qo, na vosa vavalagi na fashion. Fashion. Na vea, ke liutaka tiko, Aisake Konrote. E vakaraitaki sulusulu beka ga. Vakaraitaki sulusulu, e? 15 me 2, vakatasuasua na matasere, na Roko Band. Sa dina. Io, sa 2 na kaloko, sarasara ena itaba vei ira na dau droini. E 3 na kaloko sa sogo, sa cava kina na live stream na ikarua ni siga. Sa dina. Na caka tiko i vei na soqo kece qo? O, vinaka, au sa kila na, sa caka ena vale, sa mai tiko kina na noda matabose ni tovo bula. Na vale qo e tiko ga i Suva, mai na vale ni matabose ni qele maroroi i tai, i wai, e? I wai. Na vale e vaka vei au e tiko beka na veimama ni baqe ni veivakatorocaketaki. Kei na vale na Suva Vou. Oi. Na vale makawa tabarua, tiko yani i loma. I liu dau nodra koronivuli na gone tagane e Suva. Right. I liu dau nodra ga na kai valagi, oti sa qai curu kina kai loma. Oi. Oti sa qai toki, sa qai yaco na grammar mai Veiuto. Sa dina. Oi, na Suva Grammar qo e dau tu i liu i kea, e? Se grammar, nodra na tagane. Nodra na tagane. Na tagane, nodra na yalewa tiko mai delana. Oi, sa dina. Sa dina, raica ya. E na vanua kece ya na caka kina na soqo ni mataka. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kevaka ni via kana qalu, ni via kana rourou vakautona, qalu mai Nakelo, rourou vakautona mai Rewa, na sasalu mai Navakavu, se Onakavu, kei na kai malumu vinaka ni Toga mai Rewa. Toga na Qavo. Ia, vei kemuni na sega ni rawa yani, e rawa ni otataki beka. Kevaka o yani na waqavuka, au sega ni kila. Yaco sara i Jamani, se vei na vanua. Dina sara, dina sara. Lelevu ra sema tiko mai qo, era sema tiko mai na veiyasai vuravura. Sa totoka dina vei kemuni na qai sema tiko mai. Keirau veitalanoataka tiko kei vuniwai Voula na veimataqali vosa vakaviti. Sivita tiko e 300. E, na vosa ni vanua. Ia, e so sa ra yali tiko mai vakalalai, e. Vica na gone yalewa ni Tailevu ratou sema tiko mai qo. E veivakurabuitaki nomu tukuni tiko mai, vuniwai, e, na vosa mai Verata, Qoma, o Naigani, o Bureta, o Moturiki, sa tekivu me ra sa yali tiko mai na veivosa kece qo, e? O Naigani sa yali vakadua. Sa dina. O Qoma, au vakabauta ni sa yali nikua. Vucu ni vanua, ni vei vata ga kina kei na ivuruvuru. Sa dina. Ia, na taro levu e tiko, kevaka e gadrevi me vakabulabulataki tale mai na vosa vaNaigani, se na vosa vaQoma, se na vosa mai vucu ni vanua kei na ivuruvuru. Na cava me caka, e rawa ni ra veivuke na matanitu, ena kena vakatavulici na veivosa qo i koronivuli, se me vakabulabulataki sara ga mai na koro? E sa na dredre me vakavulici i koronivuli, baleta e dua e sega na kena qasenivuli. O ira na qasenivuli era sega ni kila. Qasenivuli era ni veivuke se veitokoni. Na kena iwali e tiko ga vei ira na qase, vei ira na se kila tiko na vosa. Me ra vosataka, me ra qai vakadewataka vei ira na itubutubu nikua vata kei ira na luvedra kei na makubudra. Ya na ka me caka. Tukuni vei ira na qase era se kila tiko, me ra vosataka tiko ga na veigauna, ni ra rogoca e dua e via vosataka qai cala, me ra vakadodonutaka. Ya na qai rawa ni bula tale kina na vosa ni vanua. Qo e sa caka oti ena so na vanua, vaka mai Hawaii mada ga, o kila na Punana Leo. Yes, na Punana Leo, io. Ia, dua na sala e vakabulabulataki tale kina na vosa. Ia, ena 30, 40, 50 yabaki sa oti mai Hawaii, sa voleka sara ni yali vakadua na vosa vaka-Hawaii. A ra qai tauyavutaka e so na kena na itubutubu, so na qasenivuli, ra qai tauyavutaka na Punana Leo. Oqo na koronivuli, tekivu vei ira na kida, me ra vuli ga ena vosa vaka-Hawaii. A sa qai tubu tale mai kina. Nikua e levu cake sara ga era kila na vosa vaka-Hawaii mai na 50 ni yabaki sa oti. Baleta ga na Punana Leo. Ena veiyabaki sa ra toso cake na gone, toso cake na kalasi e vulici kina. E kena vosa ga ni vuli na vosa vaka-Hawaii. Era sega ni vakayagataka na vosa vaka-Amerika. Vosa kece ga vaka-Hawaii. Sa yaco sara i university na gauna qo. E tiko dua na tabana ni University ni Hawaii, dua e tiko mai Hilo, dua e tiko mai Manoa. E qaravi kina vakatabakidua na vosa vaka-Hawaii, na kena vuli kece e caka ena vosa vaka-Hawaii. E dua na kena ivakaraitaki ni rawa ni vakabulabulataki kece tale na vosa kevaka eda mamakutu. Meda solia kece kina na yaloda, na yalodina, meda kua ni dadatuvu, meda kila na ka kece e rawa, rawa na veimasulaki kei na buno. Sa totoka sara ga, e. Au marautaka na vosa o vakayagataka mai na mamakutu, e. Au taleitaka vakalevu. Dua tale ga na ka au vakasamataka noqu tiko qo i Hawaii, na vica na gauna au dau rogoci ira na gonevuli ni ra vosa vaka-Hawaii, e. E sa bau rogorogo vinaka dina. O yau vuniwai, niu dau rogoca e rua na gonevuli ni rau vosa tiko vaka-Hawaii, au sega sara ga ni via tarovi rau. Au biuti rau sara tu ga me rau talanoa tu, au sa qai vaka mo vakaraitaka tiko vei rau niu sega ni kila tiko na cava rau cakava tiko. E na noqu vinakata tiko ga me rau talanoa tiko. Baleta kevaka au vosa yani, rau na galu. Kila? Io. Na gauna rau sa vosa oti kina, au sa qai duri tu, au sa qai vuke yani vei rau, au sa qai vakavinavinaka vei rau. Au tukuna sa rogorogo vinaka na nomudrau vosa. Qai vaka rau dau madua, e, niu dau tukuna yani vaya. Au dau tukuna vei ira, drau kakua ni vaqori, o yau, au tale ga au kila tiko noqu vosa. Au via tukuna yani vei kemudrau na noqu marautaka na noqu rogoca ni drau vosa tiko vaka-Hawaii. E donu taucoko, io. Ia na ka ga veivakurabuitaki kina, Bulou, o rau na gone qori rau veivosaki tiko vaka-Hawaii, au vakabauta ni nodrau itubutubu rau sega ni rawa ni veivosaki vaka-Hawaii. Sa dua na itaba vou sa ra kila tiko na vosa vaka-Hawaii. Nodrau itubutubu ra sega tu ni kila. Ena na gu ga ni yalodra me ra vakabulabulataka na nodra vosa, sa qai rawa kina me ra veivosaki vaka-Hawaii nikua. Sa totoka sara ga, au sa dau raici ira na gone ra lagasere, dua tale ga na ka au taleitaka ya na sere. Ni o ira na gone ni vanua vaka-Polinisia, e Hawaii mada ga, era taleitaka na hula, era taleitaka na lagasere. Qo sa ra ka lalai sara ga. Sa ra tukuni mai qori me ra sa ia na hula, ra qai hula vaqo, qai lako vata tiko na nodra lagata tiko na sere. O yau sa, so na gauna au sa dau luluvu, Paula. Vuniwai, e? Au luluvu niu raica, isa, na gone lailai qo, veiyabaki 4 se yabaki 5, sa lagata tiko na sere, qai sa meke. E sega tale ni rere na gone qo. Au qai vakasamataka, isa, au vinakata o Viti me vaqo, me ra kakua ni ra madua na gone, me ra marautaka, me ra cibitaka na vanua ra lako mai kina. Sa tikina ga qori sa vo tiko, Bulou, me da veisautaka na itovo mai koronivuli, e, but then, e so, sega ni o ira kece, e so noda koronivuli era sa tiko ena gauna vakoloni, era vakatabuya na nodra vosa, noda vosa. Na kena veibasai, au ke au lewa e dua na koronivuli, ke au caga, au sega ni lewa, au sega ni qasenivuli, au sega ni qasenivuli liu. Ia ke au lewa e dua na koronivuli, matai ni ka au na kaya, kemuni na gone, ni vosataka na nomuni vosa ena veigauna kece. Ia nikua, ia, e so na koronivuli se lako tiko ni dua gone e vosa vakaviti, totogitaki. Ia qori sega sara ni dua na kena yaga. E sega ni vinaka kina na nodra vosa vakavalagi, era madua ga kina na vosa vakaviti. Ia na dua na ka se vo tiko me veisau vei keda, me koronivuli kece me ra vakauqeti na gone me ra vosataka na nodra vosa ena veigauna. Sa raica ya, e? Dua na ka bibi sara ga, o kila vaka na rai beka vakoloni, e? E tukuni me da vosa vakaviti na noda koronivuli, sa volai sara na yaca mo totogitaki, mo lai sava, lai werewere tu i tuba ni suka na vuli, se o laki savata tu na cava na yacana qo, na ivakata. Io. Masu vale po, a cava na taro na doka na tomi, a cava na ka na dua gadrogadro. Qori sara ga, e, sa qai vaka me qai rere tu na yalodra me ra kaya, isa, keu na vosataka noqu vosa qo, sa na waraki au tu mai na ivakata levu ya, e, se na cogadrogadro me ra lai cava. Qori. Ia. Meu vakamatatataka mada, meu tukuna na gauna vakoloni. Qori, e sega ni lewa ni matanitu o Peritania, noda, na matanitu o Peritania, e dau vakauqeta na kena vakavulici ni vosa vakaviti kei na vosa vakaIdia. Na 1930, sa lako mai na matanitu o Niusiladi, me lewa na noda vuli, sa qai veisau kina na rai, sa qai vakatabui kina na vosa vakaviti kei na vosa vakaIdia kei na noda vosa. Ia na lewa mai Niusiladi, sega ni lewa mai Peritania. Au via vakaraitaka ga qo. Na matanitu o Peritania e tokona na noda vosa. O Niusiladi ga baleta na nodra rerevaki ira na kai Maori, era sa via tabonaka na nodra vosa, era qai kauta mai Viti na vakasama qo me sa tabonaki na vosa vakaviti. Era qai nanuma tiko na qasenivuli ni Niusiladi ena gauna ya, 1930, 40. Era nanuma tiko ke ra kana kuita vakalevu na gone ni Viti me ra kua ni vosa vakaviti. Ena oti ga e vica sagavulu na yabaki sa na oti kina vosa vakaviti. Qai cala. Vosa vakaviti se bula tiko ga. E, sa totoka sara ga, e, da marautaka ni caka tiko na marautaki ni vosa vakavanua. Da marautaka ni se bula tiko ga. E, vei kemuni balebale, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kei vei kemuni tale ga na qai sarava vakamalua na neirau veitalanoa qo kei Vuniwai Voula. Da kakua ni da madua lako na noda vosa, da cibitaka tiko. Vosa tiko ga vakaviti e vale, vosa tiko ga na nomuni vosa ga ni vanua, vosa vakaLau, se vosa vakaVerata, se vosa vakaQoma, vosa vakaYawe, toso tiko ga. Ele, Meri, e? Meri. Isa, sa ra vakavinavinaka tiko mai qo na vakarorogo, sivi tiko e dua na drau vakacaca, na veiwekani era sema tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka, da vakavinavinaka tiko vei Vuniwai Voula Qereti, ena nona solia tu na nona gauna na yakavi vinaka nikua, dina ni turaga osooso, e ciqoma noqu kerekere, me keirau mai veitalanoa tu, ni nikua sara ga na siga ni namaki na vuravura taucoko, ena kena marautaki tiko na vosa ni vanua. Vuniwai Voula, au solia tale ga na gauna vei kemu, dua tale mo vosa tale ni veivakayaloqaqataki vei keda na vakarorogo tiko mai na bibi ni nodra kila se vakatavulici tiko ga na nodra vosa ni vanua. Isa, na vakalevu. Ka ga au rawa ni tukuna ni kevaka eda leqataka dina, se da cibitaka, da marautaka na noda vosa ni vanua, e sega ni yaga wale ga meda tukuna. Ka so dau kaya tiko, io, au dau marautaka noqu vosa ni vanua. Io, au kila vinaka noqu vosa ni vanua. Ia qori e vinaka, ia se sega ni yacova. Ena mate ga nomu vosa ni vanua, kevaka o na vaka tu ga qori. O iko na nomu itavi mo qarauna me ra kila kece na luvemu kei na makubumu na vosa ni nomu vanua. Sega ni ra kila wale ga vakacaca, me ra kila sara ga na kena matailalai. Me vaka nomu kila o iko, se me ra seviti iko tale. Ya na ka mo saga. Ia o caka yaco, vakayacora qori, qori sa duavata kei na inaki levu ni siga ni vosa ni vanua i vuravura. Sa vinaka, e, vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti mai, e, me da cakava sara ga. E, so, kena vakaperitania action, e? Action speaks louder than words. Mo cakava sara ga. Vakaraitaka sara ga vakamatanavotu, e loma ni vale, o vakasamataka tale tiko ga vuniwai, daru tukuna tiko ya na lagasere, na meke, na so na mataqali ka vaya era ni ra vulica i vale na itubutubu se na o ratou na tukada, e, me ra vakatavulici vei ira na gone, se vakacava vuniwai? Au qai vakasamataki tale ga na meke, na qito, na viakole. Me ra sa levu na noda qito dina sa sega ni kilai tiko nikua, sa yali, e? Ia, e sala vata ga kei na noda vosa. Io, me da vakabulabula, kevaka o kila dua na qito, era sega ni kila na luvemu, vakavulici ira. Era na taleitaka. Levu noda qito makawa. Ia, e dina, e so sa sega ni kila nikua beka, e levu ra sega ni kila na veitiqa, koya ga na mataqali vulici mai koronivuli. Ia, e tiko so na qito eda kila vinaka, kila na qito na veiwa, vaqo na watara, ma vica tiko na yacana, io. Qo sa yali tiko. Ena lako ni dua na koro, vaqara e dua e kila, au na kunekune yadua sara. Ia sa kena gauna oqo meda sa vakabulabulataka, me sala vata kei na noda vakabulabulataka noda vosa kei na noda itovo kece. Ko dua ya iko tukuna tiko na veimoli, e? Dua na qito mai, vei ratou mai Nukubasaga, se ratou mai, au a mai ka Nukubalavu. Nukubalavu, Nukubalavu, mai Savusavu, e? Savusavu. Eri. Isa, ia, raica. Ratou mai Nukubalavu tiko so na nomudou sere, lako vata tiko na veimoli. A dua na marama ni Wainunu mai Bua, tukuna tale ga ni tubu cake mai, eratou dau cakava na qito na veimoli. Io, kerekere vua mai vola mai na kena sere vata kei na kena irakaraka. Ena sara, e? E a tale ga, e, vei keda na varogo tiko mai, e a tale dua na gaunisala da rawa ni cakava kina, so tale ga vei keda qo da dau droini, rawa ni droinitaki so na ka, qai volai na kena vosa vaVerata, se vosa vaqoma, sa yali tiko na vosa mai na igani, sa rawa ni droinitaki na vosa cava, qai biu lalaga me ra vulica na gone. E, vuniwai, e? Donu. Levu tu na sala ni veivakavulici ni nodra vosa, e? Dua me da vosataka, ia, e dua rawa ni da vola na kena ivola. Kevaka o sega ni kila vinaka, me vaka kevaka o via, da kaya mada, o ira mai Nalea, o ira na Sava vata kei Wainimakutu. Au vakabauta ni se tu vinaka nodra vosa, ia e so beka, vaka kina mai Gonedau, o ira mai Bua, e Qaqaqa, Galoa, Tavia, e vaka vei au sa viavia yali na vosa dina, ia e kalougata ga, e tiko vei au e so na kena itukutuku makawa ena nona vosa dina. Koya ga na vukei kemudou, kevaka dou via vakabulabulataka tale vavinaka na vosa dina vakaNalea, se na vosa dina vaGonedau mai Bua, tukutuku mai vei au, au na vakauta yani so na itukutuku makawa ni vosa e tu vei au. Oi, raica ya. O, sa totoka vakalevu, sa dua sara ga na kena vakaoboombo, na kena noda vakavinavinaka. E ni sa lomasoli tu o turaga vuniwai vou Laqereti, na noda turaga vulagi dokai nikua, ena makutu me na solia yani na veitukutuku eso me baleta na nomuni vosa kevaka o ni vinakata mo ni kila, e? Vuniwai, au sa marautaka kina sara ga. Ni levu na gauna eda dau veiwasei vakanika, da tukuna tiko ga, isa, keitou na qai tila, keitou na qai tila dua na gauna. Ia ka sa wasea sara ga mai ni sa tiko so na nomu itukutuku ya, vei ratou mai Nalea, mai Namosi, e, kei Gonedau mai Bua. Kei vata kei na Sava mai na ulu ni Wainimala, ni yasana o Namosi, o Naitasiri. Tasiri. Rau vosa vata ga. Vosa vakaNalea. Tiko vei au so na kena ivola makawa, e vata ga kina na vosa vakaGonedau mai Bua, nodra vosa mai Yaqaqa, Tavea kei Galoa. Kei na so tale, Macuata i Wai, e tiko vakalailai vei au, sa voleka ni yali na vosa ya. Au dau vakatarogi ira mai Macuata, se o cei se kila na vosa vakaMacuata i Wai, era qai veigayaki ga, sega sara ni dua e kila. Sa. Wow, sa viva. Ule, au sa malemaleka dina na veitalanoa na bogi vinaka nikua. Au kila ni tiko tale so tale na nomu itavi mo na qarava, vuniwai. Lailai, vinaka. Io, au sa nanuma me toso tale, au sa tukuna sega. Mino, ni tiko tale ga na itavi mo na qarava na Matayavi ni Levu. Au tale ga sa tiko tale ga na gauna mo na taura kina noqu gauna ni vakacegu. Vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai. Sa totoka vakaoti na nona mai veiwasei tu vata kei keda o vuniwai Voula. Eda kalougata na lewe i Viti ni tiko o koya e dau ni vosa, e vulica sara ga na waka tu ni noda veivosa kece ena veivanua i Viti. E, ko gona kina au veivakauqeti kina vei ira na luveda, sa tiko eso sa ra tiko na tabana ni vosa, levu sa ra vuli tiko na tabana ni vosa vakaviti ena University ni Ceva. Kevaka e tiko eso na luveda era taleitaka na vosa, ni gole yani na University ni Ceva. E, ni gole yani vei iratou na tabana e tiko kina o vuniwai Paul Qereti, vuniwai Polania Tamata, vaka tale ga kina o cei na turaga, noqu turaga naita, o Waisake. Io, ia. E? Waisake, Waisake vata kei Maraia. Rau na kena qase ni vuli. O, rau kena qase ni vuli. E raica sara tu o ira na wekada era sa tiko na tabana ni veivakavulici ni vosa vakaviti, da qai tovolea me da qai veitokoni yani vei iratou. E, vinaka vakalevu sara vuniwai. Au sa loloma sara tu vakalevu i Raiwasa. Dua tale na gauna qai cawiri tu i Viti, qai lai dua tale na bilo ti, te bilo wainimoli na vanua daru na lai sota kina. Isa, vinaka vakalevu sara, au sa loloma tiko yatu. Vinaka vakalevu. Sa donu, vinaka. Moce mada vuniwai. Moce mada. Isa. Totoka, e, totoka vakaoti na neirau mai veitalanoa kei Voula Qereti, na vuniwai ni vosa ena University ni Ceva, ni Pasifika, dau cakacaka tu i liu na tabacakacaka iTaukei. Au marautaka sara vakalevu ni ciqoma o koya na noqu kerekere ena yakavi vinaka nikua me keirau mai veitalanoa ena vuku ni bibi ni noda vosa ni vanua. Da veivakauqeti tiko ga, au kila ni levu vei kemuni sa cakava tiko so na kena gaunisala eso me da vosa tiko ga vei ira na makubuda, vei ira na luveda, lako tiko na lagasere, na droini, rawa ni volai vei na ivola, qai biu ena lalaga, so na nodra chats se na poster, vei ira na luveda, kevaka sa ya, me vaka tukuna mai o koya, sa yali na vosa vakanaigani. Isa, sa yali na vosa vaqoma. Sa cavuta tiko mai o koya vica na vanua ya. Sega ni dua na ka e dredre. Rawa ni vakabulabulataki tale. Kevaka eda lesu tale na yanuyanu totoka na igani, ka laki tarogi tale o ira na qase era se bula tiko, rawa ni katoni ka volai. Ka rawa ni caka so na kena sere, so na kena serekali, kei na veigaunisala tale eso me rawa ni bula tiko ga kina na noda vosa. Vei kemudou mai Naleha, vaka tale ga kina vei kemudou na mai Gonedau, na vosa vaGonedau mai Bua, kei na vosa vakanasava, na vosa vakanaleha mai Nasava mai Naitasiri. Mo dou veitaratara yani vei Vauni. E tiko vei koya na kena itukutuku makawa ni nomudou vosa me rawa ni tomani tiko ga na noda veivakatavulici ena kena vakadewataki tiko ga na noda vosa vei ira na luveda kei na makubuda. Isa, au sa vakamoce yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ni kakua ni guilecava ni mataka ena 5 na kaloko ena yakavi, eratou le tolu na noqu vulagi au sureti iratou tiko me keitou na mai veitalanoa ena bibi ni vosa vei Guam, na vosa vakaChamorro. Tiko tale ga na vosa vakaRotuma. Da kila tiko na vosa vakaRotuma sa tekivu tale ga me sa lutu sobu na kena vakayagataki. Ia na matanitu Niusiladi kei na matanitu o Viti, da vakavinavinaka vei iratou na iTaukei Trust Fund, eratou solia tiko dua na uma ilavo levu ki Rotuma me volai na nodratou ivola vakaRotuma. Ena kena vakasokumuni itukutuku makawa ki Rotuma me volai vakaivola me rawa ni tomani tiko ga na kena vakatavulici, e? Kei na kena ikatolu o Alipate Trail. E vakatavulici tiko o koya na vosa vakaviti kei na meke mai Niusiladi. Au taleitaka ni sa semata o Alipate Trail, a cauravou ni Levuka, Ovalau, na vakatavulici ni vosa vakaviti kei na meke kei na sere. Koya ni mataka, 5 na kaloko, ni kakua ni guilecava mo ni vakamuria mai na noqu Zoom, e tiko ena noqu poster, au sa biuta tiko ena noqu taka ni veva, mo ni sema mai meda mai veitalanoa vata ena siga ni mataka. E baleta na vosa vakaChamorro mai Guam, e sa yali yani. E sa yali. 500 na yabaki na kena sa yali. Sa ratou qai vakabulabulataka tale mai. E na vosa vakaChamorro. O Doctor Michael Bevacqua, ena mai vosa tiko ni mataka. O Fesaitu Solomone, ena mai vosa tiko o koya na vosa vakaRotuma. Kei Alipate Trail, ena mai vosa tiko na ka ni tabana ni vosa vakaviti kei na meke. E? Isa, sa vakavinavinaka yani vei kemuni, vinaka vakalevu Una, Una Tale, vinaka vakalevu taciqu na sema tu mai. Vinaka vakalevu. William Simmons, isa. Miau sa bula sia, vinaka vakalevu na sema tu mai. Oli Ogogo Fou, vinaka vakalevu. Bill Tuketei, vinaka vakalevu na sema mai. Seirusi Tokoni Ono, Neori Racule, bula vinaka turaga naita, kei Sireli Cakau, na vuvale na Rakuro, Jone Cagi, isa, vinaka vakalevu na veikauwaitaki ena noda veitokoni tiko mai ena marautaki ni vosa ni vanua. Vinaka vakalevu, au sa vakamoce yani, ni moce mada.